Ebiro munaana hamwe na mwenda by'okwezi kwa 11, abeegi b'ekibiina kya mushanju omu ihanga ryona nibaija kuba nibakora ebibuuzo byabo ebya Primary Leaving Examination. Rev. Fred Byaruhanga arikuhongayo abeegi ba P7 owa Ruhanga agizire ngu tibashemereire kugira rwekwaso yoona ahabw'okuba buri kimwe bakitungire. I have given you authority to trample on snakes and scorpions. Mushomere, baabaha tests, baabagyeza, baabakorera buri kimwe kyona, baabaheereza ebirikumara okubaasa kurubatiirira ebigyezo mukabisinga. Mukama waitu asiimwe. Nimanya ngu aha babakoreire kyona ekirikubaasika kureba ngu mwabaasa kuhika. Rev. Byaruhanga abahigire okweyongyerayo n'emishomo yaabo ngu ahabw'okuba ekya mushanju tigwe muheru. Mbwenu ekyo ni kikuru munonga kandi waaba hati oine obu yaakumanya hati otegyereze n'ekindi ahabw'okuba ekya mushanju tiri omuheru. Tikwe? Omu kushomesa abaana aba nitwe tikubashomesa twenka ahabw'okuba abazaire tuba tukwatanise abazaire, abashomesa hamwe n'abaana nangwa na community etwetoreire. Ntebeekanise kukora PLE, naaba nimbuuza abashomesa bangye, bampiire bingi ebirikumara notes to revise. Aba bashabirwe okwekwatsa Ruhanga kubarabya omu bigyezo byabo bari abahuriire. Omugande abeegi abarikuza kukora ebibuuzo bya siniya mukaaga bashabirwe kweyikiririzamu. Okushaba oku kuhairwe abeegi b'eitendekero rya Mbarara University abarikuruga omuri Kazo na Kiruhura obu babaire bataahire abeegi omu mashomero omu disiturikiti egi. I would advise anyone who has a dream if you start working on it yes you may not have those A's you may not have the C's. Oine kushoma you apply consistency if you have been reading for one hour gumizamu noshoma one hour otakaye stressinga they should also reduce pressure coz exams come with pressure a lot of pressure teachers hati nibaba nibabahereza ebintu ebingi. Bakuru b'amashomero hamwe n'abashomesa kuruga omu mashomero gatari gamwe na gamwe basiimire obuhabuzi obu. Abandi some of you mwagira ngu ni OBs na OGs so bashemereire kubegyeraho, bashemereire kubegyeraho kugira ngu batakakoma aho honka after here bagumizemu baze omu institutions ezindi. Abeegi ba Mbarara University batuhwera kihango kumotivatinga bagyenzi baabo n'abaana nkabo nibenda that motivation that they can make it nibabaasa kukikora. Aba babaire bakwatanise n'ekitongore ekirikurwanirira obuhangwa bw'ensi ekya Eco Equity Community kandi aba babyaire emiti omu mashomero agu bataayayiire agarimu Lake Mburo SS, Sanga SS hamwe na Bishop Girls School omuri Rushere. Twabyara fruit trees omu mashomero kandi ekyo niki addressinga SDG 2 which is zero hunger then twakora it's part of SDG 13 climate action. Twakora ebyo nituba niturinda eby'obuhangwa kandi nituba nitwehara nk'ebintu nk'omushana mwingi most especially abahingi baitu. Abahingi baitu most especially omu western Uganda omushana nigutu affectinga munonga. Ahabwa TV West and Adolf Ayoreka na Aidan Bataringaya.